Croeso ni yng Nghwpwrdd Cadi. Heddi wy weld yng Nghwpwrdd Cadi. Nofes am ddiw o'r amyn di blynion. Dansio balei neu yr i ganasio. Hedfan dan gilydd ar siwrne ni. Neu ddeithio dref i bent yr byd. Bydd heddi weld yng Nghwpwrdd Cadi. Mae'n bod gwrstan hau yng Nghwpwrdd Cadi. Mae drws yn agor yn nawr. Yng Nghwpwrdd Cadi mae na ansur fawr. Super arwyr ifanc Cradog yn hedfan dros y ddinas. Paid poeni, mae super ifanc Cradog ar bwys. Gobeithio na fydd y bobl ddrwg yn ymosod super ifanc Cradog, fel y cawr eira mawr yn fawr. O na! Dyma fe'n dod! Dyma fe'n dod! Chwarae Taran dweud. Be sy'n ni'n clirio on i bendod y cawr eiran gyntaf? Newn ni nawr wedyn. Dyna mlan. Taran dweud dwylo'r eich pen. Taran dweud ar eich penglin. Stem penglin dreu fan Cradog geif e fenthyg yn un i. Taran dweud trwch mewn cilch. Ti'n iawn, Cadi? Ydw i'n iawn. Wedes i dylen ni fod wedi clirio gyntaf, allai hi fod wedi cael dolur. Dyma mae i oedd e. Gwrendwch, mae'n amser chwarae gwisgo. Gwisgo'n ffansi na fo fi'n, gwisgo'i o fo diw a llun. Gwisgo brenin, gwisgo rach, gwisgo ffili pala bach. Beth yn ni'n mynd i fod heddi, Cadi? Ni'n mynd i fod yn ddiffodwyr tân. Hwrê! Gwisgo'n ffansi na'n bob un, gwisgo'i ddwbwb diw a chi! Anhagoi neu beth! Drychwch ar yr injan dan! Woohoo! Hwrê! Mae hyn yn hollol, hollol anhygoel, Cadi. Ni yw Criw Tân Cadi yn barod i helpu. Hwrê! Eich sylw, ddiffodwyr. Iawn, Captain Cadi. Mae'n rhaid i ni fod yn barod. Rhagofn bydd argyfwng iawn. Pa fath o argyfwng, Cadi? Wel, os glywn ni un gloch yn canu, dim ond achub y goeden fydd e. Os glywn ni ddwy gloch yn canu, mae'n fath gwahanol achub. Os glywn ni dair cloch yn canu, mae'n na da. Beth yw peder cloch? Mae'n amser cino. Dych mlan, ddiffodwyr, rhaid gwneud yn siŵr bod yr injan yn lan ac yn barod. Iawn, ein ôl y biben. Mae'n fyw! Mae'n ddiffod bod dan o hyd yn paratoi. Paratoi! Mae'n ddiffod bod dan o hyd yn paratoi. Paratoi! Os oes tan yn rhaid i fynd, bod yn arwr ac yn ffrind. Mae'n ddiffod bod dan o hyd yn paratoi. Os oes tan mae'n rhaid ni fynd, bod yn arwr ac yn ffrind. Mae'n ddiffod o'r tan o hyd yn gwneud ei gwaith. Gwneud ei gwaith! Aha! Da iawn. Leis iawn. Perffaith! Un gloch yn canu, achub mewn coeden. Der ymlaen, banta ni! I'r gad, ddiffodwyr! Bandani! Mae rhywun yn
sownd yn y goeden. Helo lan fyna, mae'r diffoddwyr yma. Barcud yw e! Hwre! Y diffoddwyr sy'n na! Chi wedi dod i achub y margedi, eh? A fi! Paid y ffoeni, fyddwch chi'ch dau lawr mewn munud. Lawr â ni! Mae'n dda bod nôl â'n taid ar y ddear! Tro nesa, rhaid i chi'n galw ni cyn trio achub i'ch barcud eich hunan. O'r gore! Diolch i chi gyd! Chi'n arwyr go iawn! Dyna'n gwaith ni, sir! Llon gyfarchiadau bawb, cyflawni'r dasg gyntaf yn berffaith! Larw, mae dwy gloch! A chi gwahanol yw hwn? Rhif dau rhabar parc! Banda ni! Elefan? O, mae hyn mor chwythig. Mae'n rhwyni yn ddown yn y fens. Lollipops, chi mewn tipyn o gawr. Wedodd y perchenog allan ni estyn drwy'r fens i gasglu blodau. Ond pan o'n i wrthi, aeth yn rhwyni'n ddown yn y fens. Drian fach yn Mrs. Elefant. Peidiwch becso. Naeth ifanc yr adog eich helpu chi. Ti eisiau fi i achub hi? Wrth gwrs! Iawn! Mae'n ngor y glas, Cwpwrdd Cadi! Aha! Mi'n gweld? O, gogoniad! Oedd gobaith? Chi mewn cael cennin twm iawn, Mrs. Elefant. Ond allai i ach achub chi! Bron iawn, na fe! Diolch! Diolch yn fawr! Dyma'ch tiswch chi, Mrs. Elefant. Fy arwr i. Dyna'n gwaith ni, madam. O ti'n hollol yn hygoel heddi, Ifan Caradog? Sa'i erioed i gweld elefant yn sôn mewn ffens o'r blan. Gall unrhyw beth ddigwydd y myd Cadi. Iawn, Miss Cadi? Iawn, Ifan Caradog. Hoiaid sy'n hedfan! Rhaid bod tân! Rhyf tri lôn tân! Banda ni! Mae'n rhyf tri lôn y tân i ni! Mae'r dail ar dân! Dan Cadi at eich gwaith. Ti'n neud e? Barod, trwch e. Dyma'r dŵr yn dŵr. Gwaith da, Gryw Tân. Sa'n deall. Sut dechreuodd y tân yma te? Hwn sydd i achosi e. Mae'r hael wedi mynd trwy'r gwydr ac wedi cynnu tan yn y dail. O na! Yma i! Dylwn ni ddim fod wedi adlen yr hael. Dylwn ni fod wedi roi e gadw. Pa'i becso i'r mancradog? Ni gyd yn gwneud camgymeriadau. Tro nesa, rhaid i ni roi pethau gadw cyn gynted a phosib. Iawn, nawr fy'n amser i roi'r offer tan gadw, Gryw. O'r gore? Ie, bopeth. A phopeth yn ei le, y
ynddo fe. Na beth mae mam yn dweud. Beth ydw i'n dweud o hyd? Mami, chi wastad yn dweud lle i bopeth a phopeth yn ei le yn dyfa. Dyna ni. Lle i bopeth a phopeth yn ei le. Gweld? Dewch mlaen, na'i helpu chi dagluso. Wi'n gwybod ble mae'n lle i, Miss Cadi. Ble i fan cradog? Fan hyn gyda ti. Mwah!